Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskiego potoku. Ten rytm objawia mi ciebie, przedwieczne słowo. Jakże przedziwne jest twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu zstępuje w dół, każdym zboczem, to wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem. Niesiony dokąd? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty. Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi się zatrzymać na progu, oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa. Gdy spada w dół i lasy milcząco zstępują w rytmie potoku, lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś temu właśnie zdumieniu nadano imię. Adam. Był samotny w tym swoim zdumieniu. Pośród istot, które się nie zdumiewały, wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi. Na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła, jakby mówiąc wszystkiemu wokoło: zatrzymaj się! Masz we mnie przystań! We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym słowem! Zatrzymaj się, to przemijanie ma sens! Ma sens! Ma sens!